lagi ngapain sih? Itu kan boneka Squid Game yang bisa muter itu kepalanya. Kakak jangan deket-deket, nanti kakak kena tembak kepala Squid Game loh. Enggak adek, ini cuman bonekanya aja. Ini kakak juga baru beli, makanya kakak keluarin dan mau mainin. Ih, awas kakak nanti bergerak. Enggak akan adek, soalnya belum dipakein baterai. Ah iya gitu kakak. Masa sih? Teman-teman jangan di-like ya. Nanti kalau di-like bonekanya bakalan bergerak. Jangan di-like teman-teman, jangan di-like. Kalian pasti pada like ya, soalnya kepalanya bergerak. Coba lihat 1, 2, 3. Tuh kan?